Anoche, ¿quién se quedó aquí? La Mercedes se quedó. Ah, pues ¿para qué preguntas quién se quedó? Estuvo en el auto. ¿Qué dice la Mercedes? No ronca nada tu madre. ¡Ay, la que ronca ella! Dice, no ronca nada. Yo no. Ah, Dice, de vez en nunca. La dice, que ronca es ella, que se mete en la cama. Y está muy agotada y ya está ella aquí. dice, Pero ella no quiere nada con nadie. y dice, de vez en cuando, pu, Ella no es. pu, Yo no sé pu. si era a lo último o a lo primero. Pero como la Mercedes empezó a roncar, Pues dice, volando. dice tú, voy a aprovechar ahora. Pu, Sí. Ella está un toque de la- que larga bien.